Kang mate Phuloni constituency along isi press club do. So press club abitung pini itum pherangke amei kephan nangkok mate kangni nangkok alamthe ke neli nanglitum aphan thanponpo. Thanthe aphrang aphrangsi chepachinipon sinang, lapu neli dung do ke alangli Phuloni Press Club ameiphu Biren Goala, alangli henlo. Lapen pu nidung do abangke alangli kongchunbang Indrajit Rongphar, alangli henlo. Lapen neli abangke dunmeiphu. Pi apotsi pini nelitum pherangke amei aphan nangkok ma alamthe ke kedamtang arni dak Phuloni constituency pen kachetoidun akehai mate alangli aman kedo EM Kangbura Killing. Alangli lam kaningje aputhak asap o kekek dang, lapen ning kangsamse, laso kedokok alam aputhaksi nelitum pini phan nangkoklo. Nelitum aning kangsamse kedo nangkok athe ke alangli diya kechohanglo, lapen itum kadiya ye aphan kali, monit ke kechokche ke majok ado, lapen laso kechokche along ke kachidiya si roi henlo kenangsot. Puvoiphit seme alangli nelitum aphan akipu kajuno dak ajoksi nelitum pini ning ingsam dam-o-edet ajok nelitum abang ko phan nangkok. Ning kangsam damde alamthe ke lahenlo, media atum an pulote isi terrorist mate arlo kedo asong, hele ke-ot asong pusi kipudam. Lasi labangso kipudam ke alangli konat aron si nelitum aphan laso kipudam ma labangso alam alangli nelitum aphan nangpachini asonte nelitum chiningrilo. Athe arlo terrorist pulote hele ke-ot asong aphansi terrorist puji. Government pen kacherap kave, mate kethu kethat monit kepathi pen chenglok ason aphansi terrorist pudamji. Lasi labangso alam kaningje aputhak abang nelitum asap o ningduk dokoklo, nelitum Phuloni Press Club abitung pen seme lapen kaprek kaprek along seme labangso alam karjulong pen aning duk doji pusi neli mathadam. Lapen sonni abangke lahenlo, media atum an lake isi ruling party aphan asonlo opposition pusi pudam. Lapen hala torch mate APHLC aphansi alangtum support pusi alangtum pudam. Bonta nelitum puji media pulote nelitum ke isi angbong middleman kedo atum. Nelitum ke pu abe ta kedunde, pu abe ta dunde. Pi apotsi alangtum pulo BJP ruling party along nelitum aphan keklem kedam alamthe kemesen along seme nangpaklang di konpe. Hu kaprek kaprek alongsi nangpaklang lapen BJP atum aphan kasorsar lapusonsi nelitum aphan pu. Bonta nelitum pini apor, pini arni anta nelitum Phuloni Press Club abitung pen nelitum lason ruling party aphan nelitum mena jongjong, press jongjong pen nelitum kasorsar dam nelitum chethekdam longle. Jongsi nelitum jongjong pen kasorsar dam, akero damde mate nelitum akebat dam laso kasorsar kebat dam do mate nelitum aphan ne pu tame pusi nelitum pini ladak pherangke amei pen nelitum puthiplo. Lapen nelitum APHLC asong along nelitum ke party pu along nelitum kachepa-okdun, majok party along ta ave. Nelitum, alanglitum a-news klangpo tahai, abirta klangpo tahai. Pi apotlo pulote alanglitum aphan, alanglitum nelitum aphan news piji, mate nane meeting do pusi alanglitum nangkehangpon. Nangkehangponlo pulote nelitum ke dun nangkokpo. Nelitum alangtum nangkehang pen jongsi nelitum dunde pulote nelitum kepaklang, nelitum ke kepaklang atum achot apot nelitum aphan angko alang dak akechokche dam dokokpo. Lasi BJP atum seme, mate dak ruling party atum seme, nanglitum jongsi pini a-news paklangji, birta paklangji pulote, nanglitum nelitum aphan ehangpon pulote nelitum nanglitum aphan kedunde pu ave, lapen nangdunji. Lapen nanglitum aphan akero nangji adim do pusi seme, rat atum jongsi akero do pulote, nelitum ke kepaklang pichot apot kepakero atum alam seme nelitum paklang piji. Lasi ihi party dunrup, ihi party dunrup, komat majok asong le nelitum aphan nanghang pusi seme nelitum labang akerap mate nelitum akam lo mate nelitum a-duty lo pusi pini nelitum penang dak Phuloni havar kethe keding atum aphan seme nelitum pachinilo. Phuloni havar pule Karbi Anglong arat atum aphan seme pachinilo. Media pulote nelitum kepaklang atum achot apot. Bang jongsi nangkehang pulote nelitum ke kedun nangji mate kepaklang pi nangji. Bang jongsi kesorsar alam, jongsi alangtum paklangji pulote kesorsar alam seme nelitum paklang nangpo. Kero alam jongsi ro, kero atum jongsi do pulote paklangji pulote nelitum lake kepaklang pi nangji. Matro nelitum ke kepaklang atum chot, pachethak pi atum chot. La-an henlo neli pini pherangke along mate mei kepha along kaningje dam pangtung ke, lasi pu kongchunbang pen kaningje pangtung na. Nelitum kipupon kangtung alamthe ke lalo. Athema media pulo tangte nelitum along ke media pu along ke, media platform along si dolo pulo tangte nelitum ke lake laso party, lake BJP, lake Congress, lake ASDC pu nelitum ke laso along ke nelitum ke ave. Athema komatma party jongsi nelitum news paklangji, komatne party jongsi news paklangji, lapuson nelitum aphan nangpaklang pitha, lason nangpaklang pitha pulo tangte nelitum ke kepaklang nangji atum apot nelitum abangke paklang pi nangkokpo. Nelitum ke media pulo tangte nelitum ke khei chipupe, dhorom chipupe, jati chipupe. Nelitum aphan ke kadokave ta isivetlo. Komane Adivasi atum ta doji, komane Assamese ta, komane Karbi atum ta do, komane ke kaprek kaprek akhei ta dopo. Sitame nelitum abangke laso akhei along, lake labangso akhei, labangso akhei puta nelitum abangke plakple. Lapente lake dhorom alam ta nelitum abangke plakple. Nelitum abangke dhorom ta isivetlo, khei ta isivetlo. Nelitum abangke monit ente monitlo. Nelitum media pulotangte nelitum abangke kadokave aphanta isivet aphansi media pulo. আজি সংবাদমেল পতাৰ উদ্দেশ্য হ'ল আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য কাংকুৰা কিলিং দেৱৰ যি অডিঅ' ভাইৰেল হৈছে, এই অডিঅ' ভাইৰেলত আমাৰ ফুলনি প্ৰেছ বা মিডিয়াসকলক কৈছে যে ৰাজনৈতিক দল বা APHLC দলৰ নিউজ বেছিকৈ ওলাই থাকে। মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে আমি কোনো এজন সংবাদকৰ্মী হিচাপে আমি কোনো ৰাজনৈতিক দলৰ বা কোনো APHLC দলৰ হৈ আমি কৰা নাই, আমি নিৰপেক্ষভাৱে সদায় কৰি আহিছোঁ। APHLC দলে হয় মাতে কাৰণে তেখেতলোকৰ নিউজ বেছিকৈ ওলায়, কিন্তু আমাৰ ইয়াত BJP, তেখেতে কৈছে যে BJPৰ নিউজ নোলায় বুলি, কিন্তু এইটো কথা নহয়। আমি খবৰ পাব লাগিব বা আমাক ইনফৰমেশ্যন দিব লাগিব তেখেতলোকে যে এনেকুৱা এটা প্ৰগ্ৰাম হৈছে, নিউজটো কভাৰ কৰা। কিন্তু যদি আমি খবৰে নাপাওঁ, আমি গমেই নাপাওঁ, তেনেহ'লে নিউজটো কেনেকৈ আমি কভাৰ কৰিম? এই বিষয়টোৱে কৈছোঁ যে আমি কোনো ৰাজনৈতিক দলৰ লগত, ৰাজনৈতিক দল হৈ কাম কৰা নাই, APHLC দলৰ হৈ কাম কৰা নাই, BJP দলৰ হৈ কাম কৰা নাই। Nelitum abangke akechok akechokche si kaita kepaklang ponlo. Jongsi mane jongsi kechokche along paklangji pulotangte nelitum abangke kechokche si bang koson ma ke nelitum aphan nangkehang mane kopi alam si bang nelitum aphan nangkepudun ma, halaso alam si nelitum kepaklang nangkokpo. Anke komane jongsi akero alam jongsi nelitum aphan nangpudun pulotangte nelitum abang akero alam sitame paklangpi nangkokpo. Athema nelitum jongjung pen ke komane aphan dampo nelitum sorsar dam un-e, komane aphan ta nelitum jongjung pen rodam un-e. Kerodam un-e adim ta do, ta kerodam nangji adim ta do. Lasi nelitum abangke lapuson ke lake laso party, lake lapu party, lake terrorist pu haihui ke nelitum ta charjuno dak ajoine si pini nelitum pherangke chingrum nangkoklo. Laso kachingrum nangkok abangke alangli pini EM sir sitame press meet phalo. Alangli lamklar chipilo, ta lamklar chipilong nelitum ning sam-o-e ajoine si nelitum sitame puthot pherangke bitum chingrum si nelitum sitame press meet chepha nangkoklo. Lasi lam padingde pin pen lapu-an si ingtonkok.